Tymhorau byd natur. Gwanwyn, haf, hydref, gaeaf. Gwanwyn. Adar yn nythu. Blodau'n agor. Wyn yn bwydo. Penbyliaid chwym. Haf. Cywion llwglyd. Gwenyn prysur. Lindys barus. Trysorau'r traeth. Hydref. Conkers caled. Afalau eiddfed. Gwiwerod yn storio cnau. Dail yn disgyn. Gaeaf. Eiron y gaeaf. Pibonwy disglair. Dreinog mewn trwmgwsg. Olion yn yr eira. Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, Awst, Medi, Hydref, Tachwedd, Rhagfyr. Helo, Luned Aaron dwi, a fi ydi awdur Tymhorau byd natur gan Gwas Carreg Welch. A tro yma dwi yn mynd drwy'r tymhora hefo chi, cyflwyno chi i'r Gwanwyn, yr haf, y hydref a'r gaea. A'r bedwaredd gyfrol di hon yn y gyfres a'r olaf hefyd. Technegau collage eto sydd yma fel yn y gyfres ar ei hyd. Lot o chwarae fel paent, technegau gwahanol, torri papur i fyny a gludo. Lot o hwyl. A nes ymlaen yn ei greu darluniau yn cyflwyno y tymhora drwy ddefnyddio technegau hollol wahanol i'w gilydd. Felly gafon ni lot o hwyl yn creu. Pan nes i greu y llyfr, o'n i'n awyddus iawn i dorri y tymhora i fyny, roed 4 rhan i'r llyfr. Ac wrth wneud hynna, o'n i hefyd eisiau cyfleu lliwiau gwahanol i bob tymor. Felly i mi, mae gwyrdd yn lliw amlwg iawn yn y Gwanwyn, er enghraifft. Pinc y blagur yn yr haf, y bloda yn dechrau dod. A'r hydref wedyn, dail yn goch dan draed, yn disgyn ar coed. Ac yna glas i mi yn symboli'r gaea, yr eira, yr oerni, yr awyr yn y nos. Felly mae'r llyfr mewn 4 rhan, mae chydig bach o wahanol i'r llyfrau eraill yn y gyfres byd natur. A dyn ni'n cychwyn efo coeden fel hyn, a mae pob coeden yn wahanol ym mhob tymor. Dyma'r Gwanwyn. A pa bethau da ni'n weld yn yr Gwanwyn? Wel, da ni'n gweld yr adar yn nythu, blodau yn agor, y Genhinen Bedr wrth gwrs, sy'n blodyn cenedlaethol, wyn yn bwydo, mae mor cute yn dydi, a penbyliaid chwym cyn i'r brogaod ddod. Ac yna yr haf. Be ddaw yn yr haf? Wel, mae'r cywion yn llwglyd yn yr haf, a'n cael ei bwydo. Mae'r gwenyn yn brysur, yn hel neithdar, lindys barus, a trysorau'r traeth. Os ewch i'r traeth, mae yna bob math o bethau hyfryd, lliwgar,
i'w darganfod yn fan yna. Ymlaen wedyn i'r Hydref. A mae'r goedan yn newid yn eithriadol yn yr Hydref, yn dydy? Chi'n cofio y dail yn goch ac yn oren ac yn frown dan draed, a sŵn y crensian yna wrth chi gerdded. Be dyn ni'n gweld? Wel, conquerors caled, lot o gonkers. Dwi wrth y modd efo conkers. Afalau eiddfed, yr afalau yn dechrau disgyn o'r coed, yn barod i gael ei bita. Gwiwerod yn storio cnau. Dail yn disgyn. Ac yn ola y geia. A be sydd wedi digwydd i'r goedan erbyn hyn? Wel, mae'r dail i gyd di mynd, ac mae'n hollol foel. Eiron y geia. Dipyn o eiron o gwmpas, a mae'r celyn yn boblogaidd iawn ar ei chelwydd adeg y Nadolig wrth gwrs. Pibonwy disglair. Dreinog mewn trwngwsg. No. Ac yn ola, olion yn yr eira. Olion rhyw aderyn ella wedi mynd ar scouts. Ac yna dwi'n cloi efo'r holl fisoedd gwahanol. Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, Mai, Mehefin, Gorffennaf, Awst, Medi, Hydref, Tachwedd a Geia. Reit ta, da chi'n barod i greu? Na ni greu lluniau sy'n cyfleu y tymhora hefo'n gilydd rwan a defnyddio technegau amrywiol lot o hwyl o'n blaenau ni. Barod? Fel o'n i'n sôn, mae tymhorau byd natur yn mynd â ni drwy'r tymhorau gwahanol. Ac ym mhob tymor, mae'r goeden yn newid. Fel y gwelwch chi, mae'r coed yn newid dipyn drwy'r flwyddyn. Da ni rwan am wneud gweithgaredd bach, lle byddwn ni'n creu coeden wahanol ar gyfer pob tymor. Ar gyfer y weithgaredd yma, byddwch chi angen 4 darn o gardbwrdd gwahanol. Y lliwiau yma yn ddelfrydol, gwyrdd gola, gwyn, melyn gola a glas. Byddwch chi hefyd angen darn mawr o gardbwrdd gwyn. Byddwch chi hefyd angen brwsys paent, paent gwahanol liw, gwyrdd, brown, coch, melyn a gwyn, a ffotiau paent, ffoil, clingffilm a briga, ac yn ola 7 cotton bud, glud prit, pensil, siswrn, menig plastig a band rwber. Ydych chi'n barod i ddechrau rwan? Cymerwch eich darn mawr gwyn o bapur neu gardfwrdd, eich paent brown a brwsh mawr, a da ni'n barod i beintio ein coed. Mae eisiau lot o baent. Mae'r papur yn symud rownd fan hyn. Dwi'n defnyddio menig plastig achos dwi'n eitha poetsi pan dwi'n peintio. Dyna ni. A dwi'n fwriadol yn gadael marcio'r brwsh, achos bydd hwnna'n helpu ni i weld siâp coeden. Achos os sylwch chi ar foncyff coed, neu friga coed, maen nhw'n llawn rhycha, marcia. A rwan, cyn i'r paent sychu, dwi'n mynd i estyn fy mriga. Dwi'n mynd i briga tenna ar ei trwchus. O'r ardd. A dwi'n jyst yn mynd i fynd yn wyllt. Dwi'n mynd i roi marcia fel hyn yn y paent. Dwi wrth y modd yn neud marcia fel hyn. Lot fawr o hwyl i gael. A na i estyn fy
wedyn trwchus fydd yn gwneud marciau bach yn wahanol. Dyma, os yw'r brigyn yn torri, mae o'n rhan o'r hwyl. Dyna ni. O'n i adael hwn i sychu rwan. Ar ôl i'r papur sychu, bydd o'n edrych chydig bach fel hyn. A dyn ni am droi y papur rownd. Hwn o bapur reit drwchus. A dyn ni am blygu fo yn ei hanner. Ac yn ei hanner eto. Dyma ni. A rwan byddwn ni'n gwneud llun o goeden rwan ar bob rhan. Dwi wedi gwneud llun o goeden bach syml ar y cefn, a byddai'n torri hwn allan rwan 4 o weithiau. Rwan, mwyn arbed gwaith, dwi wedi torri'r carbod fewn i 4 rhan, a dwi'n mynd i drio torri'r 4 i gyd mewn un twrn. Ella fydd angen i chi gael help gyn oedolyn i wneud hyn. Cofiwch ddal y 4 darn o bapur yn dyn yn ei lle, bod nhw ddim yn symud. Mae'n dechrau symud rownd, cadw nhw gyd yn ei lle. Mae angen llaw reit gryf i wneud hyn. Ond mae o'n arbed amser. O, dyna ni. Bydd gen i 4 coeden wahanol rwan yn fy llaw. A dyna ni ein coed gwahanol wedi torri. Dwi'n reit hapus efo heina, a maen nhw gyd efo ryw ddarna streipio organic oherwydd y ffordd nathon ni beintio'r papur. Nesa dwi am ludo pob coeden yng nghanol pob darn o bapur. Dwi'n dechrau gyda'r gwanwyn. Digon o lyd. Reit yn y canol. Yn yr un modd, da ni'n gwasgu fo lawr. Dyna ni. Nesa yr hydref. A bapur melyn. Dyna ni. A wasgu fo yn y canol. Dyna ni. Ychwanegu bach mwy o lyd os angen. Ac yn olaf, y gaeaf a'r las. Achos glas ydy'r gaeaf i mi. Mae'n twllyn gynt yn y nos, yn dydi? Dyma ni. Reit yn y canol. Dwi wedi rhoi paent gwyrdd tywyll yn barod i'w ddefnyddio. A be dwi'n wneud ydy torri darn o'r ffail ac yn syml iawn
ei rolio fo, sgrensio fo lan yn belen fach fel hyn. Okay? Dwi am gymryd chydig o'r paent gwyrdd. A dwi'n mynd i beintio'r ffoil fel hyn. Oedd menig ymlaen yn barod yn ei pwynt. A dwi'n mynd i greu dail rwan gyda hwn. Byddai'n ychwanegu mwy o baent wrth i mi fynd ati. Digon o baent. A gwasgu lawr yn reit bendant. A mynd dros y brigau hefyd. Achos yn y gwanwyn mae'r coed yn dod yn ôl i fywyd. Gwasgwch i lawr ac maen nhw'n llawn dail. Mae bywyd yn deffro, yn adfywio ar ôl y gaeau hir. A ni. Digon o ddail ar y goeden yma. Dyma ni. Gnewch rhai darnau chydig yn ysgafnach, os da chi eisiau cael effaith felly. A mymryn mwy. Dwi am fynd tu ôl y briga yma hefyd. I ddangos bod y goeden yma yn llawn o ddail. Mae'n goeden llawn dail heb ei haul. A gwasgwch y ffoil yna fewn i'r rhychwanta. Dyna ni, mae hwnna yn barod. Felly nesaf, coeden, y gwanwyn bydd yn llawn o flagur pinc. Cymerwch eich cotton buds tua 6 neu 7 neu honyn nhw. A'ch band lastig. A clymu'r band lastig yn dyn o'i gwmpas nhw fel hyn. Yn dyn. Fel bod nhw'n sownd yn ei lle. A da chi eisiau pob un o'r blan cotwm yn dyn gyda'i gilydd fel hyn. Nesaf dwi wedi cymysgu coch a gwyn fan hyn i greu pinc. A dwi am yn syml iawn osod y paent yn y paent pinc. A dwi'n mynd i fod yn creu blagur fel hyn. A tu ôl y briga hefyd. A dyna ni. Rwan lot o hwyl i goeden yr Hydref. Y rheswm pam dwi wedi gofyn i chi wisgo menig plastig ydy oherwydd bod ni'n gwneud dipyn o boet rwan. Da ni'n mynd i roi paent ar yn bysedd, paent coch
melyn, ac oren. Ac yn syml iawn, da ni'n mynd i fod yn gwneud dotiau bach. Os welwch chi fel hyn, gyda'n bysedd. I greu y dail. Achos yn yr hydref, os gofiwch chi, mae'r dail yn newid lliw. A maen nhw mor dlws. Fy hoff adeg o'r flwyddyn. Dyna ni. A chydig bach tu ôl y brica. A dwi'n meddwl hefyd bod ni angen nhw ar y gwaelod. Achos yn yr hydref, beth sy'n digwydd i'r dail? Maen nhw'n disgyn ar y llawr. Ynddi? Ar hyd y llawr. Dyna ni, yr hydref. A be am y gaea? Wel, mae'r goedan yn foel yn y gaea, ond yn eisiau cael chydig bach o effaith eira ar y llawr. Felly dwi am ddefnyddio hwn, clingffilm. Yn syml iawn, torri darn fel hyn, gyda siswrn. Dydy ddim yn stwff sy'n bihafio'n dda iawn. Dyma ni. Reit te, i osod o i lawr. Fel hyn. Paent gwyn. A rwan dwi'n mynd i fod yn peintio y clingffilm yn wyn. Dyma ni, peintio fo ar draws. Nesa, dwi'n mynd i osod o. Jyst ar y gwaelod fan hyn. A dyna ni, eira y gaea. A dyna ni, coed amrywiol y tymhora.